Бур ӵукнаен! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Сюрес ветлыны ярантэм урод ке, пыртэ сое интерактивной картае. Отчы али 5000-лэсь ятыр улӥсьёс малпанъёссэс кельтӥзы ни. Солы луыса тужгес но урод 10 сюресъёс висъямын. Одӥгез соос пӧлысь — Ижысь Сивков урамлэн ог люкетэз. Сюрес быдэсак пичи но бадӟым гуосын ворсамын. Ӵапак та сюрес 10 висъям сюресъёс пӧлын тужгес уродэз. Рейтингез Калык фронтысь азьветлӥсьёс дасязы. Ар кутсконысен куара сётонэ 5000-лэсь ятыр шаерын улӥсьёс пыриськизы. Картае 418 сюрс сюресъёслэн люкетъёссы пыртэмын. Тросэз соос пӧлысь, 142 сюрес, Ижкарысь. Картае сюрем пӧлысь 24-ез та дырлы выльдэмын. Озьы бере, уж юнме уг нуиськы, пусъё движениысь азьветлӥсьёс. Удмуртия но интернет ӵектосъёсты азинтонъя фонд куспын огкыл кутэмын. Та ужкагаз шаерысь ужбергатӥсьёслы айти ӵектосъёсты азинтыны луонлык сётоз, вераз Элькун кивалтэтлэн тӧроез. Ярослав Семёнов озьы ик пусйиз: Удмуртиысь айти компаниослэн продукцизы али ик дунне рынокын вылӥ дунъяське. Нош табере соос юрттэт но басьтыны быгатозы. Огкыл «Территория бизнеса, территория жизни» нимам огъя Россия форум ортчем улсын кутэмын. Форумын куинь пумо сессиос радъямын вал. Вераськон мынӥз Сколково, интернет ӵектосъёсты азинтонъя но промышленностья фондъёслэн ужамзы сярысь. Нош туннэ ужбергатӥсьёс пӧлын ялэм «Бизнес-успех» премилэн улос люкетэз ортчоз. Отчы куриськонъёссэс келязы 120 предприятиос но огазеяськонъёс. Вуоно арын выль нылпи сад усьтӥськоз Вавож ёросысь Выль Бия гуртын. Сое пуктыны юрттэк «Колос» возёссы. Со сяна, ӝоген ӝутӥськоз на мегаферма. Отын йӧл кысконъя туала висъет интыяськоз, ньыль скал гидэз луоз. Котькудаз трос йӧл сётӥсь выжыысь 400 йыр скал вордозы. Чакламъёсъя, одӥгезлэсь ар ӵоже 10–12 тонна йӧл басьтыны пӧрмоз. Таӵе узыр иворъёсын пумитазы «Колос» СПК-ын ужасьёс Элькун тӧроез Александр Бречаловез. Кивалтӥсь Вавоже потам улсын Выль Бияе куное вуылӥз, гурт возёслэсь улон-вылонзэ дунъяз. Нош адӟем карымонэз Выль Бияын трос. «Колос» СПК элькунамы одӥгез тужгес бадӟымез гурт возёс. Али отын 500 пала адями ужа. Хозяйство пудо вордонъя но, бусы ужъёсъя но азьветлӥсь. Арлы быдэ «Колосъёс» одӥг ке но выль объект пуктыны тыршо. Со ферма, тренажёрен зал, клуб яке магазин. Уждунзы но адӟем карымон. Шорлыдын 29 сюрс манет пала луэ. Озьы ке но, сюлмаськытӥсез кыле на. Валтӥсез — урод сюресъёс, школа автобус ветлон маршрутъёс. Соосты тупатон пумысен туннэ гуртоос Элькун тӧроен вераськизы та ветлэмаз. Кылсярысь, та дыре тодмо: вуоно аре Зядлуд-Какся но Возья-Палану сюресъёс выльдэмын луозы. Соос гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программае пыртэмын. Грипплы пумит иммунизацие та вакытлы 270 сюрслэсь ятыр улосчиосмы пыриськизы. Соос пӧлысь 119 сюрсэз пиналъёс. Прививка пуктылон азьланьтӥське. Шаерысь эмъясьёс азе туэ ужпум пуктэмын: вакцинация 40 процентсэ адямиосты кыскыны. Соку калык пӧлын грипплэсь утись зэмос иммунитет кылдоз. Та паласькись висён тужгес кышкыт аслаз бервылъёсыныз. Луыны быгатэ пневмония, энцефалит, менингит. Бырон учыръёс вань. Со учыръёс, конечно, тужгес но секытэн ортчемын шуыса чакласьком, вань со учыръёсыз одно ик чакласьком, учкиськом, кыӵе ке мукет висёнъёсыз вал-а та адямилэн хронической, малы меда сыӵе секытэн ортчиз но адями кулонысь кошкиз шуыса. Таӵе секыт адӟонэз алыны быгатэ прививка, верало тазалыкез утисьёс. Со грипплэсь утиськон тужгес пайдаё амал. Элькунысь эмъяськонниосын вакцина вань. Эм удысэн герӟаськем иворъёсты азьланьтыса. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос дун тырыса сётӥськись эмъюрттэтъя валэктонъёс сётозы. Ӵем пумиськись юанъёс пӧлын ужкагазъёсын шугъяськонъёс но кытчы вазиськоно пациентлэн эрикрадэз тӥямын ке. Та но мукет юанъёслы валэктон сётозы Роспотребнадзорлэн ёзэтъёсаз. Пӧсь телефон герӟет радъямын луоз вуоно арня вискын. Телефон номеръёсты тодыны луоз управленилэн вотэс бамаз. Быдэс гурт музей. Сьӧлта ёросысь Колесур муниципал кылдытэтын али ньыль музейзы. Пуштроссыя туж пӧртэмесь: одӥгез гигант эштослы, мукетыз солдатлэн данэзлы сӥземын. Палэнэ кельтэмын ӧвӧл ёросын спортлэн азинскемез. Нимысьтыз саклык висъямын йӧскалык культуралы. Вуоно арын усьтӥськозы эшшо кыкез: огез комсомол сярысь, мукетыз батыръёслэн парксы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Сьӧлта ёросысь Колесур муниципал кылдытэтын музейёсты кылдытӥсь, экскурсиосты нуись — со ачиз гурт кузё Юрий Шудегов. Таиз висъет кык ар талэсь азьло усьтӥськиз. Сӥземын со солдатлэн данэзлы. Со ёрос инлыкен ужа. Татчы лыкто ӵемгес пиналъёс, историен тунсыкъяськисьёс. Туспуктэмъёсын быдӟым но туала ожъёсы пыриськемъёс, фронт пушкын тыршемъёс, офицеръёс, генералъёс. Тӥни та музей усьтэмын дак, именно калыкъёслы тодэ ваён, и пиналъёслы тодэ ваён луоз, это соос ветло тати, тани учко, кытын мар, тӥ что, кызьы мар лэсьтэмын, мар каремын, кыӵе адями, кыӵе это. Вот тодэ ваён тӥни та музей лэсьтэмын. Пинал калык мед тодозы шуыса. Музейез кылдытыны гуртын улӥсьёс но юрттӥськизы. Снарядъёс, патронъёс, винтовкаос граждан ож вакытысь. Со гуртоослэн шедьтосъёссы. Кылсярысь, тани та снарядэз кылем арын гинэ гуртысь воргорон шедьтэм. 100 ар пала со музъемын кылемын. Сое 12 иськем кемын пуштытӥзы, нош татын коркаос ик зурказы. Основной такой, скажем, самый ценный экспонат — это вот эта гармошка, которая прошла всю войну, с 41 по 45 год. Арганлэн кузёез Александр Наймушин фронтын солдатъёсты шулдыртылэм. Быдӟым ож пумын гинэ суйтэм кылем, нош арганзэ утем. Табере со татын, калык азе поттэмын. Нош та музей висъет самоваръёслы, утюгъёслы но гырлыослы сӥземын. Таиз туннэ веранаос пӧлысь кыкетӥез музей. Со кытын ке административной юртын ӧвӧл, Юрий Шудеговлэн дораз. Со туж данъяське гырлыосыныз. Соос куке но черкын кутӥськылӥзы луоз, мукетъёсыз пудо чыртын жингыртылӥзы, яке вал кыткемын. Юрий Аркадьевич коллекция бичан уже выемын, шуэ кузпалыз Нина Никитьевна. Любят его, конечно, и бабушки за это, дедушки, что он вот, он потому что к ним тоже очень внимательно относится. Если он к ним идёт домой, допустим, это, что-то посмотреть там старенькое, они с удовольствием ему отдают, потому что доверяют ему и знают, что он обязательно это сохранит, сбережёт. А для них это такие ценности. Ачиз Юрий Аркадьевич кузпалыз сярысь шуэ: мылкыдэз бурдъясь, визь-кенеш сётӥсь, нырысетӥ юрттӥсь. Татын экспонатъёс тросгес луизы ке, нимаз музей кылдытоно луоз, шуэ Нина Никитьевна. Нош Юрий Аркадьевич чутрак пумит луиз, таоссэ, пе, аслам дорам ик возё. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Удмурт дунне» газетын серемес но бышкылӥсь чуръёсын потӥсь сэрег шекысь 55 арессэ пусъе. Куноосты возьмало Эгра ёросысь Сэп гуртын. Отысь культура юртлэн сцена вылаз калыкез шулдыртыны быгатэмзэс пӧртэм ёросъёсысь маскарчиос возьматозы. Шекычлэн юбилеезлы сӥзьыса нимысьтыз бичет но поттэмын. Уго ӝыны даурлэсь кема ни печатласькись сэрег трос серемес веросъёсын но бышкылӥсь чуръёсын паймытыны но шулдыртыны быгатэ. «Шекычлэн пестерез» книгае пӧртэм аръёсы гожтэм юморез куспыртэмын. Котькудӥз туннэлы дась сценарий, быдэстэм серемес верос луэ. Отчы пыремын писательёслэн, тодмо писательёслэн но нимаз гуртын улӥсь авторъёслэн гожъямъёссы, серемес гожъямъёссы. Вань со гожъямъёс сцена вылын кутыны ярамонэсь. Нимысьтыз люкамын сыӵеоссэ. Клубын ужасьёс, шуом, культура удысын ужасьёс, ваньзы сое кутыны быгатозы. Одӥг ӝытсэ кибашлыослэн юртазы. «Ночь музеев» нимо акцилы укшатыса, сӥлэсь ужрадзэс ортчытъяны кутскизы Дэбес ёросысь кибашлыослэн юртазы. Туэ со куинетӥзэ радъяськоз. Кибашлыослэн юртсы выль ӵектос борды кышкасагес басьтӥськиз ке но, калыкез кыскыны быгатӥзы. Дэбесъёс туннэ 16 пӧртэм ӧръёсъя ужало. Со ик бордазы кыске, вылезлы дышетскыны но кизэс волятыны мылкыд карисьёс трос гинэ люкасько. Лыкто пиналъёс но, лыкто арлыдоос но, лыкто, туж шумпотыса вераме потэ, егит семьяос пиналъёсынызы. Кыӵе муспотон дыр адске, мон шуысал, куке атай возе аслэсьтыз пиналзэ, кудӥз ветлыны но уг на быгаты, нош кышноезлы сётэ дыр. Берпуметӥез ивортонмы. Туннэ Удмуртие Кирилл патриарх вуоз. Шаерамы со куинь нуналзэ ортчытыны чакла. Ижкарен тодматскем сяна, вуылыны чакла Сарапулэ но Глазове. Озьы туннэ 17 часын ӝытазе патриарх Ижкарысь Александро-Невский соборын вӧсяськоз. Нош кӧснуналэ 10 часын ӵукна литургия ортчоз Сарапулысь Покровлы сӥзем соборын. Со нуналэ ик мыноз Глазовысь Спасо-Преображенской соборе. Нош арнянуналэ 10 часын Москвалэн но быдэс Русьлэн патриархез Ижкарысь Михайловской соборын литургия ортчытоз. Сое онлайн адӟыны быгатозы вань мылкыд карисьёс «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн вотэс бамаз. Та дырлы ваньмыз. Котьку сямен пумиськом ӝытазе ик дышем дыре. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.